Halo, kembali lagi bersama Yuli Moren di sini di channelnya Yuli di Jerona. Apa kabar semuanya? Selamat datang yang baru gabung. Gimana kabar kalian hari ini? Hari ini di Jerona agak sedikit mendung ya. Dan ini di bulan Agustus, puncak-puncaknya di mana buah-buahan itu berbuah. Jadi hari ini ceritanya saya mau hunting buah plum yang katanya ibu itu ada. Kita lihat ya. Setelah di video kemarin kita panen buah apel granit, tapi kalau menurut saya mau udah nggak ada di sini teh. Oh, ada ternyata. Tapi jangkung. Ah, koko. Oh. Nggak mau narik rantingnya ya, karena nggak mau matahin. Kata koko jangan patahin rantingnya. Tapi ada beberapa di sini yang. Tapi saya dengan tangan saya yang nggak bisa terlalu banyak digerakin, ini nggak bisa. Nah. Enak banget. Manis asli. Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because... Ini penampakan kota Girona di hari ini ya. So, hari pagi. Jam 10 pagi, jadi orang-orang belum pada keluar. Sih, sudah ada yang sudah sarapan nih di kanan saya di kafe-kafe. Itu sudah mulai full, orang mulai sarapan jam 10, 11. Itu sudah mulai nongkrong di kafe ya. Sekarang cus, kita jalan menuju ke atas, menuju ke tempat apa namanya? Di mana ada pohon-pohon buah-buahan liar. Sibuk. Ici, je veux pas que tu viennes toute seule. Hein? Non. Mais t'as vu le monsieur là, le petit monsieur là, il est marché jusqu'à là-bas. Itu bapak-bapak ya tadi pakai baju biru tuh. Kalian lihat nggak dia lagi jalan? Wih, kuat banget. Nah, di daerah bapak-bapak. Laba, uyale kaktus kok. Itu di tempat itu kita bisa panen kaktus bulan September. Uyale kaktus. Buah kaktus nanti bulan September ya. Nanti kita ke sana. Oh, jangkung begini mah kumaha atuh ngalana. Nih guys. Ici mais avec maman, je peux pas. Il faut que tu montes. Oh, telat sebenarnya kemarin. Je pense que jadwal ini apa ya namanya ya, dulu saya pernah kesini sama Dani. Copot ini dia, ternyata benar ada. Atau je vais monter. Merah-merah guys. Nih. Ini. Kan je pas demang. Je suis déjà allé ici. Ini adalah buah plum liar ya. Ini liar ya. Ça c'est de... Attention. Je retire d'abord. Attention. Tu vois pas de boue dans le truc là. Lihat si koko. Tu vois pas de boue koko. C'est pas si. Dans ma haute pour goûter. Attends.
Attends, je vais mettre d'abord dans les... Attends. Attends. Oh merde. Celui-là. C'est bon. Acide et... Acide, manis, dan seger. Attention, Coco. Wah, si Melanie, là, elle va monter dans l'arbre. Ça n'en a plein. Banyak banget, sini. Ya, ya, sudah turun. Turun. Nggak lucu kan kalau jatuh. Tidak? Qu'est-ce qu'il y a? Il casse les branches. Bah, des gens qui passent. Mereka patahin batangnya. Ini sayang tangan saya susah ya. Boh, cuma pront video lah ya. Je peux pas casser les branches. Non, mais tu n'y arriveras pas. Oui, oui, je sais. Tu vas la casser là. Oui, je sais. Papa mau video, saya? Kayak saya nggak mau narik rantingnya ya karena nggak mau matahin. Kata Koko jangan patahin rantingnya. Tapi ada beberapa di sini yang. Tapi saya dengan tangan saya yang nggak bisa terlalu banyak digerakin, ini nggak bisa. Cukup sih, je fais comme ça. Tu vas la casser. C'est sûr. Regarde, il y a plein de branches cassées. Oui, tout. Oh. Ah oui, ya Allah, toh. Oh, ya ampun, ini dipatahin sama orang, ya Allah. Stupid. Sase the stupid people. Nah, ini bisa saya petik. Nah, I do it slowly ya. I will not broken. I don't want to broke. Cepat jume. Ah, ga. Enak banget. Manis asin. Ya enak lu sih. No. Benar kata si emak itu. Saya juga mikir di sini ada satu lagi. Saya pikir udah enggak ada. Sayang saya nggak bisa naik ya. Ini si duelas liar. Si duelas saya diperun. Banyak yang jatuh. Ini jatuh, satu jatuh. Ini satu jatuh. Ini jatuh. Di bawah juga ada satu. Kalau yang udah mateng itu berebut sama tupai. Bajing. Bajing. Enggak banyak ya. Il n'y en a pas beaucoup, mais bon. L'année prochaine, je serai. Moi, je pensais que c'est la même période que l'autre, celui d'en bas, le mois de juin. En fait, celui-là, il est plus tard. Là, c'est quoi, ça? Le top. Top. Ici, quoi? Mais ici, on est venu une fois. Mais pas ici, mais là. Ah, regarde, c'est la boîte de pizza, là. Ini orang-orang jorok banget, ya. Makan ke sini. Nggak dibuang itunya, sampahnya. Nuh, saya lupa kalau... Nggak lupa sih, saya tahu di sini ada buah plum. Si, ya, lo sais, figuier, j'ai vu, mais il était... Moi, où je suis allé, là-haut. Ah, si? Mais ils étaient toutes vertes. Bah, la prochaine...
Koko lihat buah tin katanya. Wah, amoi di September. Tuh, ini jero. Defik. Mau cuma terara cucu suyang rah. C'est l'accès facile. Faut y aller à pied. Tuh, katedral. Dari sana katedral. Oh, jadi Sokwa, Koko lihat sesuatu yang aneh. Kadang-kadang kuping saya budek. C'est quoi? Les graines. Hein? Ah, hey. Ça pique. Des fleurs? Ah. Hey. Tu vas planter? Tiens, tu vois les graines. Oh, plante, je ne sais pas ce que c'est. C'est pas des fruits en tout cas. Non, non, non. Bah, il y en a où les plus vertes? Mais non, mais si pour planter, c'est celle-là qu'il faut prendre. Ya tahu kayak. Je sais pas quoi. Je sais pas qu'est-ce que c'est. Moi non plus. Yuk, sudah. Dan saya harus nunggu telepon dari dokter untuk ekografi tangan saya. Dan nanti sore saya mau ke osteopat, ada janji osteopat jam 4. So, I think in few days saya bisa kembali kerja mungkin. Next week saya sudah bisa kerja mungkin. Tuh, keindahan Girona ya, dari atas. Oh, Girona cantik sekali. Tuh. Ada orang lihat. Saya turis, Pak, turis. Tour natiris. Nanti kita ke sana. Yeah, today is enough. Let's go. Kita sudah. Je suis plein petit fruit di bawah sini. Coba ada pohon durian gitu ya. Ini hutan penyalameri ini. Panas, sedang. Ya, cus, sekarang kita menuju pulang. Tuh, lihat Girona ya, cantik sekali itu dari atas. Ada orang lagi turun rumah. Lagi renovasi rumah. Wah, rumah apa? Sisi. Ke kanan. Sekarang sudah kita di Rio, sudah di old town-nya Girona.
gitu. Banyak orang jalan-jalan. Tuh, kok Yesuwa ilu lah, ilu. Ah, oui. Ilu di sini mereka sewa grup. Je louer un bon vélo, la différence avec le mien. Un jour, tu vas avec un groupe, peut-être un groupe, quoi. Non, avec groupe de touristes. Il y avait une place là, il n'y a pas de place. Bah, tu regardes, fais un tour. Non, attention, non. Attention, attention. Banyak turis yang datang ke sini, terus mereka sewa sepeda ya, sepeda yang bagus, terus mereka keliling Gerona. Ini Gerona ini bagus untuk tur sepeda ya. Tu vois, elle a trouvé. Tiens, vas-y si tu veux. Vas-y, je reste dans la voiture. Je vais voir. Vas-y, Koko mau lihat toko sepeda. Jadi Koko lagi ke toko sepeda di sebelah ya. Itu toko sepeda kayaknya untuk disewain ke turis-turis yang mau olahraga atau yang hobi olahraga atau yang lagi berturis ke sini, yang lagi liburan ke sini. Terus mereka masih apa namanya? Sambil melakukan aktivitas itu ya, sepeda ya. Karena di sini untuk laga naik sepeda itu bagus banget trajeknya, atau memang banyak orang yang lari ke sini untuk naik sepeda. Maksud saya sepeda ini ya, sepeda di jalan ya. Sepeda di yang kayak Tour de France kayak gitu. Kita lihat nanti Koko mau apa enggak, nyawa atau ikut grup atau ikut klub, enggak tahu juga. Siapa sih Landi si Uber sama kalian? Siapa di sini banyak orang nyebrang? Où il y a la possibilité, si tu peux descendre là ici, c'est bien. Saya mau turun di sini ya. Nah guys, nih hasilnya ya, nggak banyak karena telat ya. Saya pikir sudah habis di bulan Juni lalu. Ternyata kata si ibu itu masih ada, dan saya pas kesana memang masih ada. Cuman sayang itu orang-orang ya yang mungkin pada piknik di situ, rantingnya sampai dipatah-patahin kayak gitu. Jadi ini nggak banyak aja ya, nggak banyak tapi ya lumayan lah. Ini buat cuci mulut. Mungkin dirujak bisa ini juga, dirujak bubuk kali ya. Tuh, dirujak bubuk pasti bisa lah. Kita lihat seberapa, nanti saya mau cuci. Saya mau cuci, nggak banyak tuh. Hush, cepet. Tuh, cuma segini ya. Lumayan. Oke, okay? Terima kasih sudah nonton. See you di next video. Koko beli apa? Roti. Oke. Okay. Ciao. Bye-bye. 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 Bye-bye.